Fumisumbe minete livha kha wara ya vhufumi. Ri na nwi misi yoṱhe, ri na Nemukula zwi ḓo fhela ngani matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Nkho ya vhurendi ri pfe khaye zwa ṋoni hawe na zwa uri iyi bugu honeha yo lavhelesa zwifhio na zwifhio na zwifhio. Ndi matsheloni, zwi ḓo fhela ngani? Ndaa, matsheloni avhuḓi muhashi na vhathetshelesi. Ndi, ni nga ḓi ṱalusa nga nḓila ḓe zwi ḓo fhela ngani uri ndi nnyi hoyu Ṋemukula zwi ḓo fhela ngani uri vha ni ḓivhe khwine? Nṋe ndi pfi Ṋemukula zwi ḓo fhela. Vhaṅwe vha nḓivha nga Venḓa ḽi tshi renda sa stage name. Ndi bva Thengwe Muledzhi, ndo bebiwa haningei, ndi hone hune nda dzula hone. Ndi mutukana ane ya a funa nga maanḓa u eletshedza vhaswa khathihi na vhathu vhoṱhe ngo tou angaredza. Mhm. Zwino zwa u eletshedza ri khou zwi pfa, zwa u ṅwala vho zwa takutshedza lini, zwi ḓo fhela ngani? Ya zwo ṅwala zwo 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 ṅwala zwo takutshedza ndi kale nga maanḓa, ndi tshifhinga tsha musi ndi tshe sekondari nda kha grade 11 ndi tshi ṅwala, ndo ṱuṱuwedziwa nga u vhona vhaṅwe vha tshi khou ṅwala, nda mbo ḓi ṅwala tshirendo nda isa kha muṅwe we nda vha ndi tshi vha na ene o vha tshi ṅwala, nda ri itshi tshirendo tshi nga vha tshirendo na ri ee ndi tshirendo tshavhuḓi nga maanḓa. Ndi zwone zwe zwa thoma u ṱuṱula dzangalelo ḽanga ḽo ṅwala. Ri khou lavhelesa bugu ye na ṅwala hafha, Nkho ya Vhurendi. Zwi tou pfala tshoṱhe uri ndi bugu ya vhurendi heyi. Uvhu vhurendi kha iyi bugu yaṋu ho lavhelesa mini? Vhurendi kha heyi bugu ho lavhelesa zwithu zwinzhi nga maanḓa zwo tou angaredza kha vhutshilo, u tou fana na lufuno khathihi na u sasaladza lufuno. Ndi lu khou khoḓiwa kha zwiṅwe zwirendo lwa ḓi dovha lwa sasaladzwa. Hu khou ambiwa nga ha vhutshilo, hu khou ambiwa nga nga zwithu zwinzhi ngo tou angaredza, lune heyi bugu ndi bugu ine yo fara zwirendo zwine zwi vha zwi khou tou ṱuṱuwedza zwiṅwe zwi tshi khou u nyefula zwithu zwine khamusi a si zwavhuḓi kana u sasaladza zwithu zwine a si zwavhuḓi. Muthu o thetshelesaho a si na vhutsila ha u ṅwala u ḓo ḓi vhudzisa uri, Hu no ri uyu zwi ḓo fhela, u ḓo u ṅwalisa hani? Hu itea mini uri a ṅwale? U tou zwi lora? U tou lavhelesa kutshilele kwa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe? Ndi tshenzhemo yawe? Hu itea mini ni tshi ṅwala? Nṋe ndi tshi ṅwala zwine zwa itea ndi hezwinoni, ndi lavhelesa zwine zwa khou itea nda kona u ṅwala, kana sa zwirendo zwa lufuno kanzhi ndi vha ndo ṱuṱuwedzwa khamusi nga zwine nda khou pfisa zwone, uri ya arali tshithu ndi tshi khou tshi ṱoḓa zwi khou amba uri ndi tea uri ndi ṱuṱuwedzee, ndi bve na maipfi ane khamusi arali hu muthu ndi nga to mu ṅwala ngo to mu renda, nda mu renda nga nḓila ine a ḓo zwi vhona uri ya hafhanoni hetshi tshirendo tsho ṅwaliwa nga nḓila ine ndi ya vhuḓi nga maanḓa. Ndi ṱuṱuwedzea nga nga zwine zwa zwi khou itea vhutshiloni zwavhuḓi vhuḓi. Kani hu na tshiṅwe hafha tshe na ṅwalela mufunwa zwi ḓo fhela? Ya tshi hone tshe tsha ṅwaliwa tshi khou ṅwalelwa mufunwa. A tshi ṱanganedza? A tshi ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa. Hai, ndi mafhungo avhuḓi. Zwi amba uri u ḓo ḓiphina hoyu mufunwa ngo ṱwa a khou rendelwa zwirendo. Fhedziha iyi bugu ni khou pulane dzaṋu kha kana bono ḽaṋu ḽa iyi bugu ni khou tama u tshi swika ngafhi? Heyi bugu ndi khou tama i tshi swika hune khamusi ndi khou tama hune ya rengiswa na dzi ya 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 rengiswa na mashophoni anea mahulwane a dzi bugu dzi bookshop, khathihi no u vhaliwa kha library, khathihi na zwikoloni na dzi yunivesithi. Ndi wone muloro wanga. Zwi zwingana zwirendo zwi re kha iyi bugu zwi ḓo fhela? Zwirendo zwi re kha heyi bugu zwi a swika, zwi a tenda 60, ngauri ndo vha ndi si ndoṱhe hafhanoni, ndo vha ndi na Omphulusa Ramenu. O no ṅwalisana na muṅwe. Ee. I khou wanala ngafhi ri tshi khou amba zwino bugu iyi? Bugu heinoni i khou wanala kha nṋe, nṋe Mukula zwi ḓo fhela, kha nomboro dzi tevhelaho, kha 40 58 Zwi zwi ḓo 693. fhela, zwi ḓo fhela a ri ngo ni pfa zwavhuḓi, luṱingo lwa lu khou ita zwa u khauwa. Na uri nomboro dzaṋu ndi dzifhio? Nomboro dzanga ndi 072 40 58 693. Ya Ramenu Ompulusa ndi 0672 5 double 4 9 6 5. Dovha vha i wana na online bugu, vha setsha Nkho ya Vhurendi 1 vha ya i wana hanefhaḽa, vha renga online. Vha nga ḓi nndela na kha zwi na kha zwileludzi zwa vhudavhidzani zwe zwa dzi online. U tou fana na dzi Facebook vha setsha Venḓa List wa u renda vha ḓo kona u ngwana, khathihi na kha dzi YouTube vha setsha Venḓa List wa u renda vha ḓo kona u ngwana, dzi TikTok hanefhaḽa vha setsha Venḓa List vha ya ngwana, na kha email vha rumele kha zwi ḓo fhela nṋe mukula at gmail dot com. Ndi bugu yo ṅwaliwaho kana zwirendo izwi zwo ṅwaliwa nga luambo ḓe zwi ḓo fhela? Luambo ndi lwa ḓamuni, ndi Tshivenḓa. No amba nga u ralo ri tshi khou pendela zwi ḓo fhela, ni nga tsivhudza hani vhaṅwe vhaswa zwi tshi ḓa kha u vhulunga mvelele yashu na luambo lwashu nga ṅwedzi uyu wa vhufa? A thi tsha ni wana, zwi ḓo fhela. Hune na vha hone a ni tsha vhuya na tou pfala na luthihi. Ri tshe roṱhe hafha zwi ḓo fhela. Ee, ndi khou vha fha muhashi. No vha ni tshi khou ri mini? Ndo vha ndi tshi khou ri vhaswa ndi nga vha tsivhudza nga heyi nḓila, hu na vhaswa vhane vha kona u ṅwala nga maanḓa Thaidzo ndi uri khamusi a vha khou kona uri vha nga ṅwala bugu kana vha nga zwi bvisela khagala vhathuni. Ṱhuṱhuwedzo yanga ndi ya uri kha vha kwamane na vhathu vhane vho no vha vha publisher bugu uri vha kone u ḓiwana vha tshi khou bveledzisa muloro wavho, khathihi na uri vhaswa ri songo nyadza mvelele yashu, a ri i fare zwavhuḓi, ri i ṱuṱuwedze, ri shumise luambo lwashu hoṱhe hune ra ya hone, ri ḓiṱongise ngalo holu luambo. Sa zwino khamusi Venḓa li tshi hone nda ita zwone zwoṱhe zwine a vha khou ita nga Tshivenḓa, luambo lu aluwe. Hai, ro livhuwa nga maanḓa, zwi ḓo fhela, ni ḓo vha na ḓuvha ḽavhuḓi a thari. Ndaa, ndi khou livhuwa muhashi na vhathetshelesi. Ḓuvha ḽa maṱhakheni tshoṱhe ndi Nemukula zwi ḓo fhela o ṅwala bugu ine ya pfi Nkho ya Vhurendi. Tshiteṅwa tshine ra vha natsho Ḽavhuṱanu ḽiṅwe na ḽiṅwe nga minete ya fumbili u livha kha awara ya vhufumi. Na vhone arali vha na bugu ine vho ṅwala ine vha khou tama ri tshi amba ngayo, vha rumela email kha mphephu ln at sabc co za, mphephu ln at sabc co za khathihi na nethengwe r at sabc co za. Vha ṅwale na zwidodombedzwa zwavho zwa luṱingo henefho na dzina ḽavho ḽa bugu. Ri ḓo kwamana navho ra amba nga heyi bugu.